Ku igenekerezo rya 23 Kigarama mu mwaka urangiye, mu nama yari irongowe n'umukuru w'inama nkenguzamateka nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, abakenguzamateka barize bongera baremeza ni integuro y'ibwirizwa rigenga intwazangabo mu gipolisi. Umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, Gervais Ndirakobuca, niwe yaserukiye leta kugira ngo ashikirize muri mvano y'iyo nteguro y'ibwirizwa. Uyo mushikiranganji yamenyesheje abakenguzamateka ko iyo nteguro y'ibwirizwa irimwo bishasha bizotuma intwazangabo mu gipolisi c'u Burundi zijana n'ibihe mu bijanye n'imirimo yazo ya minsi yose. Zimwe mu nsiguro umushikiranganji Gervais Ndirakobuca yashikirije, yabanje kwibutsa abakenguzamateka ibwirizwa rigenga igipolisi c'u Burundi, ingingo y'iryo bwirizwa itandukanya inzego zigize igipolisi, aca aranabamenyesha ibishasha biri muri iyo nteguro y'ibwirizwa. Muri vyo harimwo ibisabwa mu kwinjiza abapolisi bashasha muri urwo rwego, aho ushaka kwinjira abwirizwa kuba afise ubwenegihugu bumwe rudende kandi bw'Umurundi, ari umusore canke inkumi kandi ata mwana afise, akiyemeza kuguma uko gushika ku myaka 3 ya mbere y'akazi. Harimwo kandi ihindurwa ry'amazina y'amapete y'izo ntwazangabo mu gipolisi, kubandanya guhemba umupolisi igihe cose yabuzwe irengero yari mu mirimo yiwe ya minsi yose, gushobora kongerwa imyaka 2 y'akazi ishobora kwisubiriza rimwe imbere y'uko aja mu karuhuko k'izabukuru iyo abisavye n'ibindi. Muti none ibishasha bikuru bikuru nibihe? Mu kwinjira intwazangabo y'igipolisi itezwa kuba ari Umurundi kandi adafise ubwenegihugu bubiri. Intwazangabo y'igipolisi yinjira itarubaka urwayo, ata n'umwana ifise, ikaguma uko gushika ahejeje imyaka 3 ya mbere y'akazi. Intwazangabo y'igipolisi itegerezwa kuronswa inyigisho zijanye n'amabanga mashasha y'akazi zihabwa abimirije kuduzwa mu kazi n'izijanye no kwibeshaho amaze gukukuruka. Amapete mashasha ahabwa intwazangabo z'igipolisi niyo yaya: suretena mu gipolisi, liyetena mu gipolisi, kapitene mu gipolisi, majoro mu gipolisi, liyetena koloneli mu gipolisi, koloneli mu gipolisi, general wa brigade mu gipolisi na general majoro mu gipolisi, hamwe na liyetena generale mu gipolisi, eka mbere na generale mu gipolisi. Kuba umaze gukora nimwiburiburi imyaka 7 y'akazi ikurikirana imbere y'uko umupolisi yemererwa guhagarika akazi avyisabiye. Umupolisi abandanya aronsa umushahara mu gihe cose yagizwe imbohe canke akabugwa irengero. Kongera intwazangabo y'umupolisi imyaka 2 y'akazi ishobora kwisubiriza rimwe gusa avyisabiye. Mu myitwarariko n'amakenga abakenguzamateka bashikirije, harimwo nk'amakenga ajanye n'imyaka intwazangabo mu gipolisi imara kugira ngo ive kw'ipeti ija ku rindi, babona ko yoba ari myinshi, ivyifuzo bijanye n'uko imyaka 2 ishobora kwisubiriza, umupolisi ashobora kongerwa mu kazi iyo abisavye, yokongerwa burundu ku myaka yabo yo kuja mu karuhuko k'izabukuru, gushaka kumenya ingene abakukurutse mu gipolisi bogumana imigenderanire n'igipolisi n'ibindi. Umushikiranganji Gervais Ndirakobuca yaratanze umuco ku myitwarariko n'ibibazo vy'abakenguzamateka. Twe twaritegereje dusanga mu gipolisi c'u Burundi umupolisi uko amara imyaka myinshi niko agira experience mu mwuga w'igipolisi, kandi tugasanga amaze kuba umusaje tumukenera cyane kugira aforme bagenzi be bashashe. Mugabo turavye dusanga kubera yuko ari bene wacu b'abasirikare, la gestion y'igipolisi n'igisirikare tubigera parallèlement, ubona biragoye kubishyira mu itegeko. Kw'ico gihe biba bimaze n'igihe kirekire twarabisizemo, igihe twahindura amategeko abantu bashaka kugishyiramo, mugabo mu nyuma duca dusanga mu gisoda biritanzinirwa biratugora, ama dusanga mu gisoda le métier bakora iridire cyane, ntibikunda no kuca bongerwa abavukana. Rero hajya hari igihe ugira mu gihe batatu ugasanga babateranije, nico gituma tutaciye tubishyiramo, kuko imyaka y'iwacu yoca yiyongera cyane, ugasanga y'abasirikare nayo isigaye inyuma, ugaca usanga biza ingorane muri gestion y'abavukana. Nico gituma twaciye dushiramwo iyi yuko abisavye tumwongera imyaka 2 akongera akisubiriza rimwe ikaba 4. Inyuma y'izo nyishu z'umushikiranganji, iyo nteguro y'ibwirizwa ikaba yaciye yemezwa n'abakenguzamateka bose.